Botok khaiwi mic ni bisingtwi, him botok khaimani bisingtwi chwng palai laio. Kintu itihas no uansuknani thangkha hwnkhe, o je tini chwng palai tongmani o sal, tini hai amswk kwlai khe manmani salya. Kwbangma borokni langma chokha, kwbangma borokni sacrifice tongo. Thasing je sai thanai rok, borok sai kwlangkha chwngno. Chini Samacharan Tripura theke, chini Joy Kumar Reang sir, Nogendra Jamatia sir, chini Rati Mohan sir, tini bo kwthang tongo chini Bijoy Kumar Rangkhol sir, chini Harinath Debbarma sir, thasingo chini bukhukjwk chini TWF ni president saka, Kriparani Debbarma chini madam, Pabitra Bhakti Jamatia chini madam, obo hai khe hazar hazar Tiprasani thwi kochokmani pore tini hai salno chwng mano. Jephuru borok choba khaiwi andolon khlaiwi Delhi o prai 1 mas hai borok tongwi late Prime Minister Indira Gandhi ni thani mokolni mwktwi kiklaiwi hani odhikar ni bagwi thangwi kabwio. Sei time ni Indira Gandhi bini mokolo bo mwktwi klaimani bai, swlwkmani bai, bo Tiprasarokno kok rwui, Tiprasarokni bagwi Sixth Schedule swnamnani bagwi Parliament o 49 eba 49 bar amendment khaiwi Tripura Tribal Area Autonomous District Council, je Tripura rajyoni ayoton 10,492 square kilometers tongmani bisingo 7,132.56 square kilometer Parliament o 49 bar amendment khaiwi chwng tini TTAADC mankha. Kwbangma borok tabuk chwng land rights ni kok sakha hwnkhe chwngno majak khaio. Political rights ni kok sakha hwnkhe chwngno majak khaio. Direct funding ni kok sakha hwnkhe hachal tongwi yapha khorogwi chwngno mwnwio. Kintu ang tini sanani muchungo, je bororok Tipra Mothano sejawi kok sanairok, je bororok Tipra Mothano ninda khai kok sanairok, norokno tini media ni bisingtwi ang kaisa bwkhani kok sanani muchungo hai se. Thanai koyek din swkang Delhi o Maharaj ni twijlmung bai chini Tipra Mothani khoroktham leaders rok central government bai malaikha, BJP ni central leader bai malaikha. Aroni bisingo chini khachuksa chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma, borom gwnang chini Sir Purna Chandra Jamatia, borom gwnang chini Sir Brishaketu Debbarma, jephuru malaiwi offer kwbangma rwjak hai se. 1500 crores development ni bagwi rang yapharjaknai. Prai 14 ta BAC chairman norokno yapharjaknai. Obo hai kheno khoroknwi minister Tripura rajyo o norokno yapharnai. Kintu ang tini proud feel khaio, chini 24 Ramchandraghat constituency ni honorable MLA, minister chini bagwi borok kok ya, hani odhikar chwng mana nangnai hinwi se a jaga o minister post no lathi rwui hani bagwi sacrifice khaiwi tongo. Othocho koyekjon political party leader rok chwngno sejawi tini mwnwi mwnwi kok sao. Tini ang borokno bo sanani muchungo, sei Jitendra Chaudhary Debbarma, Jitendra Chaudhary sir, norokno bo chwng appeal khaio. Chini Raja Charan Debbarma sir, norokno bo chwng appeal khaio. Borom gwnang chini Bipin Debbarma sir, norokno bo chwng appeal khaio. O choba sudu matro Tipra Mothani choba ya, o chobani bisingtwi sara 20,000 chini Tiprasarokno rights rinani bagwi choba se. Aboni bagwi jotto thansa wngwi choba ma khainai. Tini ai salo ang chini former TSF ni president, chini Sir Olindro Rai no ang tini muitu mano hai se. Chwng khwnakha bini history, bini itihas, ekta time o jephuru borok andolon khaiwi bini kannani ri pojonto se kising mising hwnwi chwng khwnao. Thangwi Tripura rajyoni kotor kotor neta montri rok bai rang bag bag offer khaijaka. Takhuk Olendro, nwng obo hai andolon khai tamo manai? nini kanmung chumung se hamgraya. O bwskangni rang bag no khosawi twlang de, nini jibon, nini